E gruponan di Carnaval y sac ta leu for di otro suficiente leu cu no por yega na un solucion mas, ni tampoco pa un fase transitorio. Cada partido ta para riba nan punto y sac ta convenci cu e tin e permiso organisa pa organisa Carnaval pa 60 aña caba y ta sigur di su mes cu e ta gana un caso huridico. Segun sac, Minister Otmar Oduber como carnavalista activo ta den un conflicto di interes serio den e asunto aki y mas bien ta abusa di su poder como minister. Nan confiansa awor ta den Prome Minister Mike Eman cu ta esun cu lo tin cu otorga e permiso na sac. Nan ta convenci cu pa otro siman caba Mike Eman lo firma e permiso pa nan organisa e siguiente carnaval. Juan, olvida un cosa, pa cuminsa, e beschermheer di sac ta Minpres, ya, y e ta esun cu tin cu duni. Si e no duni, ya, e ora mi ta kere, manera nos bisa caba sac lo tin cu busca su caminda, pasobra pa 60 aña. Cuanto, te ki tempo boso haya boso permiso carnaval, por ehempel, pa tene un actividad boso sa cu boso tene? Ah, no, mi por yama Jan mes. No mo di papia. Pasobra eigenlijk ya caba anos como sax acostumbra cu nos ta tur cos tin cu bay tempan, mane 11 11 tur hende sa. Mane otro cos cu mi por bisa bo ta cu por ehemplo mane ayera minister ta bisa nunca boso no ta cla cu boso programa tempan. Wak nos programa pa september, pa september e ta cla. Esun cu ta wanta nos hopi biaha awor ki e ultimo 2 añanan ki ta musica, pasobra musica tin cu duna nos pa 15 di september e tin cu duna su fecha. Awor ki 15 a pasa e no a duna, pero pero nos a incluye si dus nan tin cu. Pero e gruponan di Carnaval a representa un lista largo di kehonan contra maneho di Saki pa demostra cu e fundacion no ta actua transparente y no ta habri pa cambio tampoco. Esey ta pone cu si Sak ta organisa Carnaval, cu nan ni e musiconan lo no participa. E ta keda un idea. Si sak bai korte e gana, basikamente nos no ta bai karnaval, nos sinta aki nos no ta bai karnaval. Esei ta disidí kaba. Esei ta punt. Zomer nos ta analisando ainda e opshonnan huntu ku komersio i tur e partidonan envolví, entre otro gobièrnu tambe, pasobra nan ta ful un otro senario. Kòrda bon, bo tin ku tene kuenta ku polis, brandweer, ambulans, DOW, etsetera, tur e logístika. Si sa gana den korte, sa ka bisa ku e tin dos grupo, ku pa nos aktualmente ta dos grupo fantasma. Nos ta komprendé ku tin un grupo nobo, nos ta menshoná su nòmber, ku ta Empire Carnival Group, sinta na mes di nan. E grupo ei ta un dje gruponan di mas nobo ku tin na Karnaval di Aruba. Nan a papia ku Sak awe, mi a komprendé, pasobra Sak a yama nan awe meinta. I mi ta kere por ta Sak ta rely riba e grupo aki, pero mi ke bisa Sak djaki kaba ku e grupo aki a kaba di konfirmá na nos ku nan ta para 100% ku nos. Nan a manda un email mustrando ku nan ta 100% nos tras. Ke men si Sak tabata tin dos grupo òf tres grupo ya kaba el a pèrdè uno. Dos, tin un grupo mas, bèrdat, mi no ta bin menshoná su nòmber pasobra Sak mes no ta kòrda ken e ta, pero nos nos si ta kòrda. E di dos grupo ei tambe a anunsiá ku nan no ta bai karnaval mas. Anto e otro grupo ku nan ta menshoná, di dos grupo, ta un grupo ku ta afiliá ku nos. Anto e grupo aki su standpunt ta, for di komienso kaba el a firma ku nos onder voorbehoud, pero el a bisa nos ku si tin karnaval ku sak, ku smak òf ku ken otro ku ta, e ta bai karnaval. Wel, na final di konferensia di prensa gruponan di karnaval a anunsiá mesora ku otro aña lo no tin Kaiso en Soca Monarch debí ku e músikonan lo no partisipá na e karnaval 15 si sak ta organisá esaki.